Non lo vedi bene, te lo chiamo io? Eh, lo vedo appena appena di qua Se lo fa vedere Dai Ale Dieci Cinque semaforo Quattro Tre Due Uno Settanta Accenno destro In sinistra Quattro più corta Trenta Sinistra Tre Meno tieni Tre Meno tieni In destra Due più gira poco Due più gira poco In sinistra Tre Più più vai Trenta Sinistra Cinco Meno corta In destra Quattro Più corta In sinistra Tre Meno Cinquanta Sinistra Tre Meno Meno Gira tieni In destra Due più più lunga Due più più lunga In Tornante Sinistro Venti Sinistra Quattro corta In destra In destra Cinque corta Trenta Sinistra Due meno tieni In tornante Destro Occhio interno Venti Corta In sinistra Quattro corta Sinistra Quattro meno corta In ritardo Destra Tre più Tre più In sinistra piena Vai Trenta Sinistra Meno meno In destra Quattro meno corta Per Quattro meno corta In sinistra Sei corta Quattro Destra Due più corta Due più corta In sinistra Meno meno corta Trenta Destra due Apre Subito Vai Per Sinistra Cinque più corta In destra Frena In tornante Sinistro Venti Sinistra Sei corta In Destra Cinque In sinistra Quattro meno Meno corta Tieni Subito Tornante Destro Apre In Destra Quattro meno corta In sinistra Cinque corta Attenzione La zebra Diventa due Più vai Diventa due Più vai Venti Sinistra Sei In Destra Sei Trenta Destra Due Più Due Più Cinquanta Sacrifica Sacrifica Sinistra Quattro meno Meno Tieni Frena In destra Due Chiude Tieni Due Chiude Tieni In Sinistra Due Gira Tieni In destra Tre Meno Meno Vai Per Sinistra Cinque Lunga In Destra Quattro Meno Meno Lunga Tieni In Sinistra Quattro Meno Corta Vai Venti Sinistra Cinque Più Corta Vai Venti Sinistra Quattro Meno Frena In destra Tre Più Vai Tre Più Vai Venti Ritardo Poco Sinistra Tre Meno Gira Al Bivio Tre Meno Gira Al Bivio Cinquanta Sinistra Cinque Corta In destra Quattro Quattro Più Corta Trenta Alla Casa Sinistra Tre Più Più Stretta Corta Per Destra Tre Più Più Vai Stretta Butta Fuori Trenta Tornate Sinistro Quaranta Destra Quattro Meno Meno Corta Piena Trenta Destra Quattro Meno Meno Trenta Destra Due Più Vai Due Più Vai E Destra Sei Cinquanta Ritarda Sinistra Tre Tieni Scivola Tre Tieni Scivola In Destra Tre Più Più Piena La Sporca E Dieci Destra Due Più Lunga Apre Venti Tornate Sinistro Stretto Settanta Mi ci voleva Facciamo Impuliti Tornate Sinistro Venti Ritarda Destra Due Più Due Più Quaranta Sinistra Cinque Lunga Chiude Quattro Corta Chiude Quattro Corta In Destra Quattro In Sinistra Quattro Più Corta In Destra Cinque Trenta Arrosso Destra Tre Più Più Corta Fidati Trenta Sinistra Due Meno Gira Due Meno Gira Trenta Destra Quattro Meno Corta Piena Vai Destra Tre Più Più Lunga Fidati Vai Apre Tre Più Più Lunga Fidati Vai Apre Cinquanta Ritarda Sinistra Due Più Gira Poco Cinquanta All'ultimo Rovescio Inversione Destra Meglio Di Quattro In Accenno Sinistro E Accenno Sinistro E Sinistra Cinque Corta Frena In Destra Due Più Gira Due Più Gira Per Sinistra Tre Meno Meno Chiude Gira E Sinistra Cinque Meno Corta Frena In Destra Tre Meno Meno Gira Tre Meno Meno Gira In Sinistra Quattro Più Corta Vai Piena E Accenno Sinistro Lungo Coranta Destra Sei Corta Coranta Ritarda Sinistra Quattro Meno Lunga Quattro Meno Lunga In Destra Cinque Corta Frena Subito Destra Tre Meno Tre Meno In Sinistra Quattro Più Piena Vai In Destra Cinque Corta Per Accenno Sinistro Coranta Sinistra Quattro Più Più Tieni In Destra Tre Più Più Sì Tre Più Più Vai Corta Trenta Sinistra Sei Corta Cinquanta Accenno Sinistro Tic Tac Al muro Settanta Sinistra Sei Frena In Destra Quattro Meno Meno Gira Tieni Quattro Meno Meno Gira Tieni In Sinistra Quattro Più Vai Cento Destra Cinque Corta Piena Cinque Corta Piena Quaranta Sinistra Tre Meno Meno Gira Tre Meno Meno Gira Settanta Un po' di più Freniale Destra Tre Scompone Butta Fuori Tre Scompone Butta Fuori Per Destra Cinque Piena Settanta Sinistra Quattro Meno Meno Corta E Sinistra Cinque Tieni Frena Cinque Tieni Frena In Ritarda Destra Tre Meno Meno Gira Cento Sinistra Tre Più Più Gira Quaranta Al muro Destra Cinque Corta Occhio Interno Cinque Corta Occhio Interno Quaranta Sinistra Quattro Più Quattro Più Quaranta Destra Due Più Tieni Gira Due Più Tieni Gira Sinistra Due Più Gira Apre Cinque Vai Apre Cinque Vai Cento Destra Quattro Meno Due Cento Meglio Di Tre Tre Più Ale Porca Puttana Io Che Coglione Cento Da cui È brutta Sinistra Quattro Corta Quattro Corta Quaranta Destra Tre Più Più Corta Frena Tre Più Più Corta Frena Destra Tre Meno Lunghi Da Gira In Sinistra Tre Più Più Occhio Interno Venti Destra Tre Meno Tieni In Tornante Sinistro Cinquanta Ritarda Tornante Destro Tieni Ritarda Tornante Destro Tieni In Sinistra Tre Tieni In Destra Tre Meno Tieni In Sinistra Tre Più Sporca Apre Cinque Tre Più Sporca Apre Cinque Coranta Moltissima Attenzione Destra Tre Meno Meno Tre Meno Meno In Sinistra Cinque In Destra Quattro Più Più Vai Cento Sporchissima Sporchissima Ok Destra Due Tieni In Sinistra Tre Più Vai Trenta Sacrifica Destra Quattro Meno Meno Lunga Tieni Apre Chiude In Sinistra Due Sporca Due Meno Meno Questa Trenta Destra Tre Più Più Corta Fidati Tre Più Più Corta Fidati Venti Sinistra Tre Più Corta In Destra Cinque Corta In Sinistra Quattro Meno Meno Occhio interno Venti Destra Cinque Corta Trenta Destra Due Più Due Più Trenta Sinistra Quattro Meno Corta Occhio interno Occhio interno In Destra Freni Tornante Destra Due Più Vai Trenta Sinistra Cinque Corta Trenta Sinistra Quattro Meno Tieni Freni Destra Due Meno Apre Quattro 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 Moltissima Attenzione Sinistra Uno In Destra Quattro Meno Freni Tornante Sinistro Dieci Destra Due Meno Meno Gira Vai Due Meno Meno Gira Vai Trenta Sinistra Sei Corta Cinquanta Destra Quattro Meno Corta Settanta Sinistra Quattro Meno Corta Apre Trenta Arrosso Diventa Tre Meno Arrosso Diventa Tre Meno Venti Tornante Destro In Ascendo Sinistro Cento Destra Cinque Più Venti Destra Tre Meno Meno Lunga Gira In Sinistra Meno Meno Lunga Gira Chiude Tre Meno Meno Lunga Gira Chiude Trenta Sinistra Tre E Sinistra Tre Meno Meno In Destra Quattro Quattro Più Corta In Sinistra Tre Più Freni Tornante Destro Tre Freni Tornante Destro E Destra Cinque Prendi La Bravo Cinque Lunga Tornante Sinistro Settanta Tornante Destro Cinquanta Bravo 40 Destra Cinque Lunga In Facendo Sinistro Lungo In Sinistra Due 10 46 Ovvero E Prima Mi ha fatto 48 9 Sicuro Sì Allora Abbiamo Stato un po' In discesa Ma c'era Molto Sport Eh sì Perché In alto Andava bene Sì Abbiamo perso Due secondi Qua Alla fine Vabbè Dai Mi sono Addormentato Con i freni Un po' Eh Ho visto Però dai Così va bene Io ho quella Scusami per Prima Ale Ma Poi mi accorgo Subito La sapevo La curva No perché Guardo un attimo 10.50 Vitalini Noi 10.46 Allora Vi ho ancora dato 4